Eso, Imeyandizi TV. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusubwaye nigo bubisete amange ayigatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umucyando cinga kicintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alya abantu basangire nere kurwa cinkoro cyabo na kurugusegeta gucyase bari bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani buye tebo no moyombosa lakini mondo to basembiri nyasaye ari mutungito kuri cyambere yategere nae goru ali entebana ndwari turi kwemanya telibona na nkugwena yani nali kogenda on off kero monto asense yiga tomenyate oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asomoroberio ona yaeteire nigo tugutarira abaminto bari beteire amangana ao na yaiteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo mwiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nikideke komunisano chiamogazo Obachenu ni goboro bwengencho mono asubugima bwao kurenda asawetanaine nako yachena buna gokoro bochenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amaruire ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobochenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubilio wokomenyukuya kebochenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito ingari tokiri tokenda tokoraririwa gatokuria na riratokonye igori tokiri tokoraririwa ndikakitomenye buya kemocha buna botambe nkubatabinga eyanje bwanje kera ritukuria Jumatano enseye munenusu ya maragoba Imeyandizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omurubiri okubwatya nigo kurigereriwa n'ebigori byonsi wakire byasa omonene wokana Ndizi TV na Pastor Judith na itondio yagi monene yesaba akwe biyamano aseng'enche yo buya bwa Nyasaye atwancheire twabukire elieta lyaye nelinene elieta lyaye ndibwate chinguru emambi ya bono onde bwensi ondigerere tiko Rwanda onsi nigo ngogotebinga Nyasaye nagwanchete na kikiagerire kwarorire litukeli mbali ngumanyete gose batararora litukeli emambi ya bono bukana Nyasaye chaka monere rero chaka monere aseng'enchere n'omuya motebi Nyasaye ainoisaine gotora kora chaka monere aserituko lya rero nere na chaka monaye omondigererio na Rwanda onsi asondigereretie ntagete tosaba aseng'encho gotokoboka toboka monere Yesu tiga tosabe asobwamo Nyasaye ito mbuyamo na aseng'encho yelitukeli mbuyamo na aseng'encho yogotwanchera Jehova korora litukeli mbuyamo na Nyasaye aseng'encho yogwanchera chifamili cheito koboka naye gotogo chaka litukeli go monene twakwariganiria asobogima twakwariganira Nyasaye ngo chaka mona intwe twakwariganira Jehova ekiagera ntunto konyarota iyo Nyasaye twakwariganira Nyasaye chinguru chiao
tokwarigania omoika omochenu tokogotebinga nyasaye ntokonyarota iyo chakamo na intwe kiagera eno omuya Jehova twebisire nyuma y'omosarabo twakorangeiri nyasaye bwechi nyasaye twakorangeiri tata asamagi maito tororekanero ire ribaga rinene nando tangane motu yaito nyasaye intu nabao Jehova ntokonyarota iyo nyasaye ito togwancherwa kwao rituko lya rero togwancherwa kwao nyasaye asaba amate baito nande togwancherwa kwao nyasaye andonsi asetore togwancherwa kwao wakorwa igoro nyasaye tuanchere kiagera Jehova ntokonyarota iyo genda mona intwe nyasaye otororekanera asengencho yeritukeli nyasaye ito ntokonyarota iyo na kiagera twakorangeri Jehova mbiyamona asengencho yogo tuanchera Kristo mbiyamona asengencho y'omwana o Yesu Kristo okweta somo saraba na koboka okoba yebibe byaito biyamona yabona tuachira asole genda mona intwe rituko ligi matorende aseli etalia Yesu tuasabire na kwegena amina emambi yabono ne mambi anchanu kororali tukeli gatali kawaida ogotera nkororo nganchete sana inkoranga goko kyo moyone ekere nkoligerio motelio yotere teni gongo sabanyasaye omomentere nane nyasaye to moremera ekiagera igaterete korume yaye naende Yesu gamotumegete tigangongo tero koiga ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu ninapoamuka nachipata musima napiga magoti nikushukuru Bwana kwani si kawaida kuwa na siku nyingine kwa hiyo Mungu wangu ninasema asante ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu wewe uko na sababu kweli ya kumtukuza Bwana nobwate libagali nenora mubake nyasaye inche nimbwate libagali okumubaka nyasaye oyo nimbwate libagali okumubaka nyasaye ekere nabokire nanyorire ndebuya eneli bagali nene yesangeire mbe kamarwanense imo bake nyasaye sengencho yamangana akolira amaya umaite korora rituko abande bagukagira ngayani ne kawaida tali kawaida mbaroro bararete batabuka bono mbaroro barengerete emeroberia manane babwate chi million ne chi billion lakini mbaro chiri tukeli aye kwalirolire amaene tebi nyasaye mbiyamono amaene bekali runse motebi Jehova gwakolira mangana manene mubake nyasaye na komotebi mbiyamono mambi yabono na sese ni igwa sengincho goteroku na igure ngakanganande na mubaka mono nyasaye oyo ekiagera mangana gukora manene asobogima bwana ni gara manene amangana nyasaye akolira asure na manene mubake nyasaye kera rituko moimokere rigoro bono omokungu narengo ororo rengo omoboraka omokungu omoboraka ningo no omokungu oria omogako yasirire omokungu narengo ororo rengo omoboraka engakieri Elisha yani Elisha ningo Elisha no motumishi nyasaye oyore nyasaye ale gotumeka asichinga kiechio Elisha no mobani olenge nigo abwate chinguru chia nyasaye aetu na nyasaye chinguru chinene aetu chinguru chinene mono no mono na ale komotumeka anyorete chinguru marakabere echio mosombole koro kwelija ekere Elija kwe achiete igoro Elisha kera mororaga kwenda igoro akanyora double anointing yani akanyora chinguru marakabere chi Elija na korere to monene gasi mbaka akamotebi Elisha gokororanko genda igoro no twale double anointing korwa asende yani no akwa maguta kabere bunande haleluya Elisha bono nerenta kete korra buna korere to mokungu yo moburaka ekero mokungu yo moburaka chieta somo somba Elisha akamotebya mangana manene akamoeresera mangana yogo kumia bono inki gose Elisha kore to musombo yo nyasaye
bono togochikonyora ring'ana eri gakorwa ase egetabu kia abaruoti ya kabere inye omositari oyo omotang'ani ogosoma ring'ana rimwamu rigoteba iga Elisha ogokonya omokungu omoboraka omotaka. Haleluya. Omokungu oyo niga arenga omoboraka naende niga arenge ki omotaka. Bono Yesu nkomokonya ari goetera Elisha. Ogosoma kwaye omositari oyo omotang'ani omoboraka bw'omworokigwa oyomo bw'ababania akarera ase Elisha akabora omosacha one omosomba oo nakwete aye nomanyete ng'a omosomba oo nigo amoirogete omonene bono bono omosomba oyo iga namoirogete ng'o omonene yani omoboraka oyo akagenda ase Elisha akamotebia Elisha bono nimbwat nche nigo inde omokungu bw'omosacha oria orenge gogokorera egasi yani ore gokorera Nyasaye egasi bono okure. Haleluya. Bono natigaire omoboraka nimbwate amang'ana amakong'u amang'ana aya are ngoetera bono omoriegwa esiroye ochire koira abana abamura bane babe abakore babe abasomba baye bonekera agenda ase Elisha akaeresera buna bwata amang'ana agoetera akamotebia mbarororo abari omogakona akwete okoba egasi y'omonene agatigara agaenda n'amadeni bono ababa bwate chisira abuba bwate amadeni bono bachire bagocha koira abana bane yani akamoeresera akamotebi koira bara abana bane ekera bakoira abana bane banda kuba abasomba babo banda kuba korera chigasi yani bono akaeresera Elisha omosombo Nyasaye akamotebi amadeni ayari atigetu no mosombo Nyasaye niga arenga amanene omanyeta abasomba ba Nyasaye ngotwara tora amadeni amanene okoba yegasi yomonene lakini omosubati oyo igera tachieti gokumia agateba nche bono tinkonya gochandika tinkonya gwekwera nechideni tinkonyara gwakana tigang'enda ase Elisha omosombo Nyasaye imotebi omogakone egasi are gokora naende motebi buna naikeire akamoeresera ibere yamanya goteba iga Elisha akamotebi ninki nkogokorera omosomba Elisha akabori omosubati oli omoboraka akamobori ninki nkogokorera ntebi ngento kiobwate nyomba mwao omata abantu bande nabo konyara babwate chitibi lakini mbagokwana yani bebisete gochiasa omosombo Nyasaye lakini oyere akaimuka akamotebia ntebie kiobwate nyomba mwao omokungu oli agateba nche omosombo omokungu timbwati gento kende gionsi nyomba mwane otatiga amaguta make aserikondo. Haleluya. Yani tabwate gento kende gionsi agasibuka korume yaye akamotebia egento gyokambwate n'amaguta masinini aserikondo yani agasibuka akamote imagine tabwate nonya n'agacuba lakini agasibuka akamoeresera ekiabwate ekera amoeresera ntagete kogotebi ng'obogima bwaye bogachenjia Elisha nabwate chinguru chinene chiokomoboria ekera arenge komoboria omoiko Nyasaye nigo igete ime yaye ekera omoiko yo Nyasaye ikaime yaye omositari ogatato Elisha agatebia omokungu oria genda ase emechie ase abagisangio bao osabe oegwe ebibekerero ebinge bire bosa. Haleluya. Akamotebia n'echinguru chinene chia igoro ingagenda. Haleluya. Osabe asenge njoto bwati kende bono genda okoreki osabe bono era akagenda agasaba bunatebe tigwe elio osoe nyomba mwao amo n'abana bao.
Haleluya. Abande nabo bakonyora babwate emechando lakini bagate musombo Nyasaye. Lakini omusubati oyo gakongo kinande nagokigwa. Ekera abwate emechando akaligereria akanyoro ndete yora mokonye akagenda bakase nyumba y'omonene akagenda akaumerana n'omusombo Nyasaye. Omusombo Nyasaye excuse me. Omusombo Nyasaye olekoro kwelisha akamotebia ekera motebia Elisha nere akaimukia gitambukiro kia igoro mono akamotebia genda osabe ebibekerero ekera agenda asaba akamotebia omustari oyokane oinyore togasoma abaruoti ya kabere inye omustari oyokane okare gototebia elio ose nyumba mwao amona abana bao osieke egesieri omora maguta ase ibibekerero ebio kerekemo kogia ichoire okebeke ensemo yani ebikone bikamanya kororekana akagenda n'amaguta ali arengeri ikondo akayabika nyumba akagenda emechigoeta goeta agasaba ebibekerero asaba sani baye bakamoa ebibekerero ebinge akareta akarangeria abana baye bagesiekerera nyumba ekera besiekerera agatonya tonya ebiguta biri ase ebibekerero biri aetwe onyo aetwe ebibuyu 200 lakini takoegu 200 esengenje no muboraka ingaba motebi ngatago chikonyara koirani lakini biri aetwe agatebiguga bone biga kwairwe na byontagete ando beke nera akagenda akabeka ekera agenda abeka bono yaikeirase abekire amagutalia bona isanire bonekera amagutalia isanire ebibuyu biria etu byonsi abekire make ugo chikobeka make giaichora ugo chikotonyi make giaichora bikabe binge mono ekera byaichoire isano omukungu elia akarwa asale akagenda agasonya nyumba mwaye amona abamurabaye agasieke gesieri abamurabaye bakamorentera ebibekerero na ere akaba okumura amaguta ekero ebibekerero byonsi byaichorete agatebya omwana oye ndetere ekebekerero kende omwana oye akamoretera ekebekerero kende tikeiyo. Haleluya. Omwana oyo akamotebya kebekerero kende tikeiyo erio amaguta agatiga gocha omukungu oria akagenda agatebya omonto oria onyasaye omonto oria onyasaye niga ari koro kwelisha akamotebya amang'ana amaya nere agatebya omukungu oria genda onie amaguta ayo oakane esira yao nechitigarete nchigo isane n'abana bao. Haleluya. Omonene Nyasaye takugotiga Nyasaye itotaligo chikotigo gwekwere n'emechando yao Nyasaye itotaligo chikogotiga ngabana eno mubora katobwati kogicho mosemereti Nyasaye kogicho komorangeri Nyasaye takugotiga bonekera omubora kolia yaikerase aretire ebibuyu byaichoira amaguta omosombo olio Nyasaye orekoro kwelisha omubani omonene akamotebya genda onie ekera kwaonirie abanyasira aba bakugodai ase eng'encho y'omosombo Nyasaye asirire n'echideni obakane echinde chigotigara otumie n'abana bao na Nyasaye gosesenie nkiya kogera gose Nyasaye gokora ebikone goetera Elisha mbaro bagoteba bikone mbi yonse yeiga lakini Yesu no munyabikone ebinene Nyasaye takugotiga n'emechando yao kogicho murangiriti nando mosemeretie takugotiga erenta toito otebira samarikoto otorokeirie ingango korale amang'ana manene bona amang'ana ya manene kiraya korete abantu bali nabo bakumetie enseri nabo yakumetie omubona koli akanda akaonia ndengereti ngaki yumafuta igale kogoru mono akorwanererwa buna bana oranyore gento getege korwanereru mono bana akaba bune gold akagoru onsi ekera goru onsi agakana abanyasira balia ekera akana abanyasira balia chinde chigatigara akatumia n'abana bae inga Yesu akerorekania inga Yesu nabarerorekania sobogima bwao tochandeka inga bono chideni chiandemeire tigangende ngeite tibweita omwanchuone inchwa Nyasaye murangerie nabagotoma omusaada
nimaete nga nyasaye nabagokora ebikone nyasaye nabakoreta omonto naye nkorwanda onsi agosesenie nimaete nga nyasaye nabakorambora okoboko kwa Esther ende yonsi bunarorekanirete omobora koria bunarorekanirete enseria eseng'encho yo omosombo nyasaye orenga ororo omosombo oyo nyasaye kerarwa ororo ribaga rigatigara bono bari babwata amasira bono batagete koira abana baye yani mbabwati mabera ng'oyo okure lakini ilikuwa ni mapenzi ya Bwana eyarengi nga nyasaye utagete kwerorekania bono ekererorekania nande bagateba nga kumbe nyasaye ngokorare nakigekogera ngogotebi nga tibwe chanda tolera toteba nga nyasaye ugotigire era no muyango korara mangana maya era no mwegenu ngo korara mangana maya ekero komurangeria murangeri ko bwato kwegena motebi nyasaye deni yiga yansinyire nyasaye ngakanere sira nimatengere ngwa kanare sira nimatengere nyasaye itotago totiga okomurangeri okomotebi nyasaye narasire nyasaye mbogorerie mesigo amaene gako kubogoreria ekero kumurangeri kerensa okomotebi nyasaye bono nasinyirwe abana bane basomire nyasaye tinkonyara kubalika balike ere nyasaye gakurambora okoboko balika gosoko motebi nyasaye inchebone mechando yangicholeire nyasaye ni gakurambora okoboko kwaye okora yani okomotebi kelio gwetera okomotebi nyasaye bono tinkonyara gosomi bana timbwati school fees gokirete igakwanyara green card yachira abana bawo basomire gokirete igakwanyara omonene bwerorekanirie tobase konyagore kolera aye motebi nyasaye ni garororo erinde elio akuganyete bweorokie ekarole oroki ni gara okorera mangana manene ligio mosombo nyasaye motebi nchengo etera linganeli tinkonyara insabere nakigekogera torororo ogototebiyo mangana ali ogwetera intutu bekeriruria itonse torangeri nyasaye seng'encho tobekira ase ribagerio torangeri nyasaye akoruserie obosoku akororekanera gwakanere chisira chionsi nakigekogera nyasaye oitaro omuya agokora mangana amaya mbaka yara agokora mwanya bantu gagosinyuko yarenga nyasaye oitono omwegenu sese nigumana ase ririkerio bono genda onia kera tokene byasara ogokora byasinyire murangeri nyasaye nande motebye nyasaye nkonye byasara byane nande murwere nyasaye naliora onie tokagera nga bali bako murwera nyasaye bagotuguta bali bako beka ase kiage kya nyasaye ase chimbongi chitanyale kolia bone kerora agachasagi yana naboko gesabiya tigomona nago seseni aseng'encho yeringana lya rero seseni guna nyasaye totarakora togosaba tosaba aseng'encho yeringana lya nyasaye nyasaye itombi yamona aseng'encho yobuya bwao buyamona aseng'encho yeringana lyao nyasaye biyamona aseng'encho yomorigererione nyasaye one namusukiri mono gochasore nasabire nyasaye omwakanere chisira chionsi nimaeta yaragwetera namakong'u nimaete nyasaye nabera atoko osinyiru na kiagokora chakamonere mambi yabono motinya maliga nande mororekanere ramboro okoboko kwaso obogima bwaye nyasaye oito nane omobora koria ekerakorangere tigwaigete ekerachieta ase omosombo akeoroki nigo kwerorekaneti nyasaye tige bakonesike kwiranire siekiagera enomuya onde tayo kobwekaine nyasaye tokonye nando konye TV yaito yandisi TV na bonsi abategererete nyasaye to bakonye twebisira asore nyasaye to titororekana lakini ororekane asirieta ya Yesu twasabire na kwegena amina inchende bosibi bwaino igonkoro ku Pastor Judith Nyaitondi oyagi nintoregete ni mwanchete nyasaye ekanisa nkorandike koro ku Abundant Life Ministry galigeteri angena nyakoe bono emambi ya bono enamba yane yesimia sonde bwansi okondigia igere 0712 52 9701 0712 52 9701 barikiwa na Bwana amen. Ndizi TV, obwansu
bw'omugusi. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakiranikiru ndekerene nagokurengera chibicha chinkiya nabwo igo chinkeno nukukigima nabwo kutonyora asoro gonkor bw'ogusi